Efendim Nur Viral'le Sen İstersen Özel'de hepimizi ağrılardan kurtaran doktor, doçent doktor Ahmet İnanır, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı canlı yayında konuğum. Şimdi ekran başındaki sevgili seyircim, diz ağrısı çekenler varsa, bel ağrısı çekenler varsa, boyun ağrısı çekenler varsa ameliyatsız tedavi yöntemlerini konuşacağız. Kıymetli hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben önce dizlerle başlamak istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi siz de kendinize şu soruyu soruyor musunuz? Acaba dizimde ağrı başladı, kireçlenme mi başladı? Ya da şu soruyu şöyle sorayım. Her diz ağrısı eşittir diz kireçlenmesi midir? Kesinlikle hayır. Yani kireçlenme de olabilir, menisküs yırtığı da olabilir, çapraz bağ yırtığı, yan bağ yırtıkları olabilir, bursitler olabilir, tendinitler olabilir. Birçok şey var. Tümör olabilir, düşünün. Oraya kadar. Yani birçok şey. Sıvı artış olabilir, romatoid artrit olabilir. Yani başka enfeksiyöz hastalıklar olabilir. Bir sürü hastalık çeşidi var. O yüzden ağrı bize işaret ama ne olduğunu bildirmez. Evet. Ama ağrınız varsa bir doktora gitmek şart. Ağrıyı susturmak yerine. Aynen. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi bu çünkü. Şimdi diz kireçlenmesinde en büyük hata, geçen yayınlarda da konuştuk, hareket etmemek. Ama diz kireçlenmesi olan insanın da hareket etmesi çok zor. Bu dengeyi nasıl sağlayacağız? Şimdi kilolu olanları ayıralım bir. Kilolu olanların kilolarıyla beraber yürümeleri dizi açısından ilerleyici kireçlenmeye sebep oluyor. Bu %100 ispatlanmış bir şey. O yüzden kilosu çoksa bir ablamızın, bir amcamızın ona bu kiloyla yürü demek doğru değil. Günlük işlerini böyle yapabilir ama ciddi bir yürüyüş önermiyoruz. Nerede yürüsün? Kilosundan kurtulan bir yöntem var bununla ilgili. Havuzda veyahut da denizde yürümek. Simiti kolunun altına takıp kiloyu suyun kaldırmasını sağlayarak suya karşı dirençli yürüme de kilo vermeyi de sağlar. Yürüyüşümüze de katkıda bulunur. Havuz içerisinde yürümek. Evet, havuz içinde. Peki yoksa hocam evimizde, yakınımızda havuz vesaire? Hani şöyle bir yerden temin etmek lazım. Çünkü kiloyu başka türlü teyzelerin vermeleri çok zor. Çünkü enerji harcamadan, enerji yakmadan siz yağı yakamıyorsunuz. Evde otur, o kadar diyet yap, et az ye ama veremiyorsunuz. Bir harcamanız lazım. Peki ne olur hocam mesela verilemezse? Sevgili seyircilerimizden de şunu rica edelim. Eğer sorularınız varsa bakın hocamı evinize getiriyorum. Canlı yayındayız. Nur Viral'le Sen İstersen Özel sosyal medya hesabımızdan bize hemen ulaşın. Doçent Doktor Ahmet İnanır sorularınızı yanıtlayacak. Ağrısız bir şekilde hayatınıza devam etmek, ameliyatsız tedavi yöntemlerini gerçekten bilmek istiyorsanız hatta konu komşuya, eşe dosta da haber verin. Şimdi diz kireçlenmesinde ben o kırmızı noktayı soracağım size. Yani gerçekten en kritik, aman buna dikkat edin. Gerçekten bu aşama sizi tehlikeye götürür diyeceğiniz ne var? En çok bu kilo üzerine basa basa vurguluyorum. Kilo mu? Gerçekten kilo. En önemli şey kilo ve egzersiz yapmamak. Kiloya rağmen egzersiz yapmalı. Kilonun hasarını biraz azaltabiliriz. Ama kilonun hasarını azaltmak mümkün değil. Peki bisiklet çevirmek falan işe yarar mı? Yani şöyle bir şey, ekstradan siz o döngüyü yaptığınızda kiloyu kaldırmış oluyorsunuz zaten, oturmuş oluyorsunuz. Bisiklet çevrilebilir. Ancak şu var ki bisiklet çevirme hareketi bile diz kapağını biraz yiyor. O yüzden biz yürüme bantlarında yürümeyi yasaklıyoruz. Yürümeyin diyoruz. Çünkü mecburi bir yürüme sunuyor ve diz kireçlenmesini artırıyor maalesef. Yani yürüme bantları aslında diz aşınmasını sağlayan en büyük nedenlerden, en büyük hatalardan biri. Evet. Peki şöyle sorsam size, özellikle diz kireçlenmesine yapılan en büyük hata ne? En büyük hata şu. En büyük tedavi hatasını sorayım mesela. En büyük hata şu, bir tedavi şeklini söyleyip ona garanti vermek. Mesela bir hastamız var, bir teyzemiz, 83 yaşında, PRP evre 4 hasta, PRP yaparak 5 yıl garanti vermiş bir arkadaşımız, bunu doktor arkadaşımız. Herhalde bu tecrübesi yoktur, o yüzden. 5 yıl gibi bir şey değil, bakın PRP yapıp o hasta 1 ay, 3 ay, 6 ay iyi götürsün, o bile mucize olur. Evre 4'te PRP'nin ciddi bir etkisi olmaz zaten. Yani böyle bir ümit vermek doğru değil. Ama şu var, en güzel şey hastayı kontrolde tutmak. Doktor takibinde tutmalı. Çünkü bir yöntemi yapıyorsunuz,
Çoğu hasta o yöntemden yarar görüyor ama ideal bir yöntem kullanıyorsunuz. Ama bir kısmı da yeterli yararı görmüyor. O zaman onların 3-6 ay, 1 yıl gerekirse ek tedavilerini yapıp, takipte tutup, sıvılarını çekip, işte Baker kisti oluyor dizinin arkasında, onların kurumasını sağlayacak bir takip ve çekim sistemi onlara sunup, onların da iyileşenler safına katılmalarını sağlamalıyız. Ama bazı hastalarımız acele edebiliyor hakikaten. Bu bana iyi gelmedi işte filan. Onları da ikna ediyoruz. Bakın böyle böyle yaptığımızda, kombinasyonlar eklediğimizde daha iyi olacağınızı umuyoruz diye söylüyoruz. Peki bu hatayı yaptığı için hastaların çoğu ameliyatlık oluyor dediğiniz ne var? İnanın oyalanmak. 1, ağrı kesiciyle gitmek. 2, PRP yaptırıp işte PRP'nin iyileştireceği ümidini çok yüksek tutmak. PRP'nin işte kısmi bir etkisi var veyahut da eczanelerden aldığımız horozibi, hyaluronik asitler dizi iyileştirmiyor maalesef. İşte evre 1-2'de biraz katkısı oluyor ama onun da etkisi 3-6 ay kadar. En zor işte 8 ay, 1 yıl o kadar. Onlar da ciddi bir iyileştirici faktör olmuyor. Ama hasta işte dizime jel yaptırdım veya PRP yaptırdım diyerek bir ümit içerisine gidiyor. Ama keşke PRP yapılacağı yerde kök hücre yapılsaydı. Kök hücre yapılıp sadece bırakılmasaydı, egzozom da eklenseydi üzerine. Egzozom ne? Göbek kordonundan elde edilen iyileştirici faktörler. Kök hücre değil ama kök hücreyi çok uyarıcı. Yani ben dizime kendim 3 kere yaptım egzozom. Kök hücreyi 1 kere yaptım. Yani bunları bakım anlamında da yapmalı ve hafif tedavi veya eksik tedavi hastaların geleceğini karartabiliyor. Biz çok mükemmel, en üst top dediğimiz tedaviyi yapıp ona bile garanti veremezken siz PRP'ye 5 yıl gidecek diye garanti veremezsiniz. Hyaluronik asite öyle bir garanti verilemez. Hiçbir tedavinin garantisi yok, emin olun öyle. Şimdi hocam öyle diyorsunuz ama ben size hep gerçekten doğruyu bildiğini söylemekten sakınmayan bir doktor olarak tanıyorum. Böyle biliyorum sizi. Amacımız hastalar gerçekleri bilsin. Bu da çok kıymetli. Tabii. Çünkü yapılan birçok hatalar yüzünden hastalar zor duruma düşüyor. Tabii. Şimdi bazı doktorlar var. Onlar da çıkıp ameliyat kesin çözüm diyor mesela. Ama şunu da görüyorum Asla. ben. Ameliyat olup da Tabii. hala ağrısız bir yaşam sürdüremeyenleri de görüyorum. Eskiyi arayan var, Evet. felç olan var, ameliyat olup Allah göstermesin. vefat eden var. Bizzat babamda yaşadık biz bunu. Veya enfeksiyon geçirip 6-7 kere protezi tekrar çıkarılıp hastanede aylarca yatan insanlar da oluyor. Yani böyle protez kesin çözüm tahakkümüne girmemek lazım. Mutlaka hastaya gerçeği söylemeli. Protez de yapsak garantisi yok. Hidrojel de yapsak garantisi yok. Kök hücre de yapsak garantisi yok ama ümidi yüksek. Evet. Bu. Ama ameliyat olanların bir kısmında ağrı hala devam ediyor. Mesela bunu nasıl açıklarsınız? Tabii. Yani şöyle, her 100 kişiye protez yaptınız, 100'ü de iyi olmuyor zaten. Bazıları hocam diye idare ediyoruz. Çoğu böyle idare ediyoruz diyor. Bir kısmı güzel, ideal güzel gidiyor ama onun da işte yıl garantisi yok. Belirli 15 yıldan sonra bu hastanın protezinin değişmesi gerekiyor. İkinci protez birinciye göre daha başarı oranı düşük oluyor. Daha başarısız demek istemiyorum ama başarı oranı düşük oluyor. Hani bazıları çiviyi söktün, yerine bir çivi çakıyorsun, o daha tutmaz filan gibi ifadeler, bunlar biraz abartılı oluyor ama şu var, yani biz hayatında hastaya yaptıracaksak da bir kere protez ve mecburiyet halinde yaptırmak istiyoruz. Ama lüks olsun diye evre 2 hastalara protez yapılması çok yanlış hakikaten. Evre 3'lere hemen acele etmeyelim. Evre 4'lerde angülasyon gelişmişse, açılanma oluşmuşsa onlara biz de öneriyoruz. Siz ilk tercihimiz protez. Ama protezi istemiyor bir kısım teyzelerimiz veyahut da kalp böbrek hastalığı var, ciddi şeker hastalığı var. Onların enfeksiyon riskleri yüksek olduğu için onlarda da biz önce otobandan önce son çıkış olarak hidrojel gibi veya işte kitozan gibi tedavileri öncelikli olarak yapmayı tercih ediyoruz. Kilolarını da verirlerse bunun
Bununla beraber doktorla el birliği yaparlarsa daha mükemmel oluyor. Bununla ilgili çok örneğimiz var inanın Evet. ki. Şimdi aslında bu hastalığı tıpkı her hastalık gibi erken teşhiste yakalamak çok önemli. Tabii. Tedaviyi hızlandırıyor. Şimdi evreleri aslında getirelim. Hastalık konusunda ne kadar bilinçli olursak tedaviye o kadar çok yakın oluyoruz. Şimdi bu hastalık yani disk kireçlenmesi geçen yayında da söylemiştiniz 4 evreden oluşuyor. 4 evreden Birinci oluşuyor. evre, ikinci evre, üçüncü evre, dördüncü evre. Ekranda da görüyorsunuz şu anda. Evet. Bir ve ikinci evredeki belirtisiyle dördüncü evredeki belirtisi aynı mı? Hayır. Yani yürüme güçlüğü bakın yani yürüme zorluğu evre 3 ve 4'te çok belirgindir yürüme zorluğu. Ve açılanmaya başlar diz. Çünkü iç çöküyor. Dış açılıyor ve hasta şu şekilde açılanmaya başlar yavaş yavaş. Böyle olan bile görüyoruz. Onlara mutlaka protez gerekiyor. Kalp hastalığı bilmem. Bu hastanın da bir adı var galiba değil mi hocam? Bu bacakların açılma. Tabii valgus, O-bind ve X-bind diyoruz biz ona. Valgus ve varus deformitesi deniyor ona. Burada şu, en handikap şu. Mesela hasta evre 2 iken hastaya sadece PRP yapılmış veya sadece hyaluronik asit yapılmış. Çok basit geçiyor arkadaşlarımız. En basitini yapıyorlar. Halbuki evre 2'de bakın benim dizim yaşım itibariyle ya evre 1'dir ya evre 2'dir. Benim ağrım hiç yok. Olmadı da. Ve burada ben kök hücre yaptım 5 yıl önce dizime. Egzozom 3 kere yaptım. Matrix, kolajen matrix desteği yaptım. Ama hiçbir şey olmadan daha bunları Tabii yapıyorsunuz, hiçbir değil şey mi? olmadan. Çünkü yaşım itibariyle artık biz belirli orta yaşı geçtik. Benim de bu şekilde disk kireçlenmem, dejeneratif kırçıllanma, menisküs yırtıklarım olması kaçınılmaz. 0 menisküsle ben ölmeyeceğim. Yani şu mu? Biz aslında Tabii. genç yaşlarda nasıl ki hani cildimize botoks Tabii. yaptırıyoruz kırışmamak için. Aynen. Diz bakımımızı yaptırırsak Bakımımızı. ileri yaşlarda bu sorunlarla karşılaşmaz Olacak mıyız? olan şeyi bu yaşta önlemiş oluruz. Çok kıymetli bir Tabii, şey bu. çok kıymetli bir şey ama bunu PRP ile geçiştirmeyelim veya hyaluronik asitle geçiştirmeyelim. Kaç tane tedavi Kök hücre yöntemi var yapalım hocam? artık. Çok tedavi yöntemi var. Çok Aslında var, bizim tabii. aklımız nerede karışıyor biliyor musunuz? Evet. Size söyleyeyim. Mesela komşum PRP yaptırıyor. Öteki komşum horozibil yaptırıyor. Öteki komşum Kök hücre yaptırıyor. Hani bir araya geldiğimizde de sen ne yaptırdın? Ya bana işe yaramadı, yaptırdım olmadı. Tabii. Olunca da bu kez farklı tedavi yöntemlerinin işe yaramadığını düşünüyoruz. Şunu belirtelim. Yani siz iki eşit dizi olan iki kişiye bırakın onu iki dizide eşit seviyede kireçlenme olsun. Siz ikisini de aynı tedaviyi yapıyorsunuz. Sağ dizi daha iyi gelişiyor, iyileşiyor. Sol dizi o kadar cevabı onun gibi olmuyor. Veya iki kardeş veya iki komşu aynı diz seviyelerine sahip aynı tedaviyi uyguluyorsunuz. Birininki daha başarılı olabiliyor. O yüzden bazılarına ek kombine tedavi gerekiyor. yapılması gerekiyor. Demek ki onun eksiği var. O eksiği bizim kombinasyonla telafi etmemiz gerekiyor. Evet, Nur Viral'le Sen İstersen özel sosyal medya hesabımız. Sağlık konularında lütfen bizi buradan takip edin. Türkiye'nin en önemli doktorlarını sizlerle buluşturuyoruz. Doçent Doktor Ahmet İnanır hocamda olduğu gibi ameliyatsız tedavi yöntemlerini, yeni tedavi yöntemlerini konuşuyoruz. Şimdi buradan gelen sorular var. Dizim için fıtık tedavisi ve iğne tedavileri gördüm kıymetli hocam. Ama ağrılarım devam ediyor. Şimdi hidrojel önerildi. Bu noktada gerçekten etkili olur mu demiş Salih Bey. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi etkili olmaktan kastı genel olarak herkesin şu. Ağrım sıfırlansın isteği var. Ama şu var ki herkesin bu tedaviye cevabı aynı olmayacak. Proteze de aynı olmayacak. Bel fıtığı ameliyatına da aynı olmayacak, boyun fıtığı ameliyatına da, disk kireçlenmesinde hidrojele de cevapları aynı olmayacak. Bir kısmının yani çoğunluğun iyi oluyor cevapları ama bazıları ek tedavi gerektiriyor veya sabır gerektiriyor veya psikojelik ağrısı var. Siz her şeyi yapıyorsunuz, gene geçmiyor ağrısı. O zaman o yönden yaklaşacaksınız. Yine çözmeye çalışacaksınız. Ama şu var, herkes sıfır ağrı hedeflemeyi bıraksın. Yani diyabetiniz var, diyabet ilacı kullanıyorsunuz, insülin kullanıyorsunuz. Şeker hastalığını tamamen bitirebiliyor musunuz? Hayır. O yüzden protez tamamen bitiriyor mu? Her hastada tamamen bitirmiyor. Bitirdiği hastalarda da
Bir süre sonra, 3 yıl sonra ağrısı başlıyor. 5 yıl sonra ağrısı başlıyor. Peki sizin 10 şiddetle yıl. önerdiğiniz, Tabii. buradan ekran başından bizi izleyenler arasında diz ağrısı çekenler için, ya ben doçent doktor Ahmet İnanır olarak gerçekten şu hastalıkların tedavisinde şu tedavi yöntemleri uygulandığında yüz güldüren sonuçlar olur diyeceğiniz hangileri var? Kitosan mı, hidrojel mi? Şimdi evreye göre değişiyor Bunur Hanım. Yani hidrojeli ben evre 1-2'de de yapan arkadaşları görüyorum. Hiç doğru değil. Evre 3 ve 4'ün ilacıdır o. Hidrojel dediğimiz şey. Kök hücre evre 1, 2, 3'ün. Evre 4'ün ilacı ne PRP'dir ne kök hücredir. Onlardan etki alamazsınız. O yüzden arayı koruyacak yastık görevi, jel görevi, hamur görevi görecek bir jel sıkmanız gerekiyor. Burada da mukavemeti en güçlü olan jel hangisi? En başta top düzeyde hidrojel, yoğunluğu, kıvamı daha yoğun, beklentimiz daha güçlü. Onun ikinci sırasında kitozan. Hidrojel en güçlü. Hidrojel nasıl yapıldığına dair görüntüler var. Ekrana da getirelim. Evet. Dizinizdeki ağrıların giderilmesine yardımcı olacak gerçekten ameliyatsız yüz güldüren bir tedavi yöntemi. Evet. Biraz anlatır mısınız bize? Kişi ağrılarla geldiği zaman ameliyathane ortamında mı nasıl uyguluyorsunuz? Şu anda ekranda da görüyor sevgili seyircilerimiz. Şimdi biz muayenehane şartlarında bütün doktor arkadaşlarımız jel türü veya PRP veya kök hücre türü şeyleri muayenehane şartlarında yapabilir. Yapıyoruz zaten. Evet. Herkes de yapıyor. Ki bu uygulama muayenehane şartlarında mı uygulanıyor? Aynen, çok basit. Kalçaya iğne yapar kıvamında dizi o sterilize edip çok küçük iğneyle giriyoruz. Tek iğneyle veriyoruz bunu peş peşe. Şu anda görüyoruz hocam ekranda. Aynen. Veriyoruz. Peki kişi mesela bu iğneyle uygulama sırasında bir ağrı acısızı hissediyor mu? Hayır, çok yani kalçaya iğne yaptığımız acı gibi çok kadar. minimal bir acı, çok az Peki bir şey. içerisine verdiğiniz bu jel hastaya nasıl bir konfor sağlıyor? Bu işte az önce yastıkçık görevi görüyor bu. Veriyorsunuz dize ve hastayı ayağa kaldırıyorsunuz, yürütüyorsunuz. Hemen ağrılarının ciddi şekilde azaldığını görüyor hasta. Hemen etki ediyor mu? Hemen tabii, aynen. Görmüyorsa biz biraz 5 dakika bekletiyoruz, bir daha yürütüyoruz, bir daha yürütüyoruz. O etkiyi almadan salmıyoruz. Peki bu bahsettiğiniz bu dize verilen sıvı Evet. vücut için yabancı bir madde değil mi? Yani herhangi bir şekilde bir yan etkisi olabilir mi? Riskleri Şimdi var mı? protez de vücudumuz için yabancı, kitozan da yabancı, hidrojel de yabancı. Tabii. Ama yabancılık etkisi çok düşük. %2,5 poliakrilamit, %97,5 su bunun. Zaten 6 cc'nin çoğu %90'ı, 97'si hatta 97,5 su. Gerisi suyun içine katılmış, onu jele çeviren bir madde o. Yani temas alanında Yani yan etkisi yok. Tek şey şu, yabancı madde etkisi olarak protezde olduğu gibi sıvı olabilir dizinde. Bundan dolayı yabancı madde etkisi olarak. Yoksa kalbe gitmez, beyine gitmez, böbreğe gitmez, başka bir yere akmaz, sızmaz, bir şey olmaz. O kadar. Bizi izleyen seyircilerimiz arasında Selma Hanım'ın bir sorusu var. Selma Hanım geçmişler olsun. Daha 45 yaşındayım. Dizimde kireçlenme başladı hocam demiş. İleride ameliyat olmamak için bahsettiğiniz tedavi yöntemleriyle bu süreci durdurabilir miyim diye soruyor. Lütfen durduralım. Yani ben kendimde de olsa bakın böyle bir şey, ben dizimi proteze götürmeyecek her şeyi yaparım. Bazı arkadaşlarımız hani genelde ortopedist arkadaşlarımız söylüyor bunu. Şimdilik protezliksiniz ama 45 yaşında veya protezlik şu an değilsiniz, ileride protez yaparız size diyor. Halbuki protez yapmayacak önlemleri alalım da o ablamızı proteze götürmeyelim. Sizden bir şey En öğrendik mantıklısı bugün. bu değil mi? Çok önemli bu. Tabii. Koruyucu hekimlik denilen bir şey var Tabii, ya aslında. yani evet. Bunu burada uygulamakta fayda var. Tabii. Daha genç yaşlarda diz ağrılarında problemler yaşıyorsanız önlemleri alabiliyorsunuz. Tıpkı yüzünüzün kırışmaması gibi. Aynen. Şimdi diz ağrılarındaki son tedavi yöntemini konuştuk. Ama ekran başında bizi izleyenler arasında mesajlardan görüyorum ki çok fazla bel ağrısı çekenler var. Özellikle ağrılarla yaşayanlar soruyorlar. Belimizdeki her ağrıdan korkmalı mıyız? Her ağrı fıtık mıdır? Her ağrıdan korkmalıyız aslında. Neden? Çünkü ben kendim de hayatımda 3 kere bel ağrısı yaşadım. Fıtık değildi. Bunu kendim anlayabiliyorum. Fıtık değildi. Müdahalemi yaptım ve hemen geçiyor zaten. İyileşiyorsunuz. Burada şu, kişi arabasından gelen tıkırtı önemli midir sizce? Önemlidir Yolda tabii. gidiyoruz. Çok önemlidir. Değil mi?
bir iki kere tekrarlayınca duruyorsunuz, hakikaten bir usta arıyoruz. Belimizi önemsemiyoruz, boynumuzu, dizimizi, ayağımızı önemsemiyoruz biz. Yani geçer ya, öyle değil, geçmiyor. O iş büyüyor, sarıyor, sonra çözümsüz veya çözümü zor hale geliyor. İşte kendi elimizde biraz da kendimizi ameliyatlık hale getiriyoruz. Peki ne zaman önemsemeliyiz? Bize biraz şu ağrının tarifini yapar mısınız? Mesela beldeki fıtık ağrısı nereye vurur? En tehlikeli dönem hangi dönemdir? Hani hangi ağrı bizi doktora götürmeli? Evet. Şimdi fıtık olduğunun belirtisi şu. Ağrı ama trese verir. Sadece belinizde bir yerde ağrı varsa bunu bizi fıtıktan uzaklaştırır. Faset mesela artrozu, orada eklem var belde. Boyuna kadar eklemlerimiz var. Onun bölgesindeki bir ağrı faset artrozunu, faset kireçlenmesini gösterir bize. Veya yine belde lokal bir ağrı olur, tendinit olur. Orada ciddi güçlü bağlar var. Yani bunlar fıtık mıdır anlattıklarınız? Hayır değil. Bunlar fıtık dışı. Şimdi fıtığa geliyorum. Fıtıkta sinir basısı var. Şöyle bir şey, sinir buradan çıkar, bacağımızın arkasından siyatik sinir geçer, gider. Ayak ucuna kadar gider. Ön taraftan da femoral sinir. Bu belde sıkışır fıtık nedeniyle veya kireçlenme nedeniyle. Yani bel ağrısı mutlaka bel ağrısı çekiyorsanız mutlaka o çektiğiniz bel ağrısı bacağı da vurur mu? Fıtık ise vurur. Ama orta hat fıtıklar, fıtık ise sadece yan kanalı daraltmıyor ise sadece belde olur, bacağa yansımaz. Ameliyat kriteri getiren fıtık türü nedir diye sorarsak şu. Düşük ayak gelişmesi acil ameliyat gerektirir. İdrar kaçırma, büyük abdest kaçırma ve apış arasında hissizlik. Evet. Bu çok düşük oranda gelen bir şey. Yani çok düşük. Ya böyle deyince her kuvvet kaybına falan ameliyat yapmamalı. Bir sürü kuvvet kayıpları geri dönüyor. Elde %80 kuvvet kayıplarını biz aynı gün geri döndürebiliyoruz mesela. Yani şunu diyorsunuz, eğer bir güç kaybı varsa, işte bir hissizlik varsa, ayakta bir sürüme varsa ileri safhada ameliyat tamam. Ama onun öncesinde her fıtığı ameliyatsız bir şekilde tedavi edebiliyoruz. %98,5 şu anda ameliyatsız tedavi edin diyor protokoller. Verdiğiniz rakam bile çok yüksek bence hocam. Ama böyle. Yani ameliyat bir tedavi değil, eksiltme yöntemiyle yapılan bir şey. O yüzden ameliyatı biz öngörmüyoruz. Veya hasta ameliyat yapıyorsunuz, ameliyat çok başarılı geçiyor, kanayı veriyor hasta. Hasta düşük ayağa ameliyattan sonra gidiyor. Veya idrar kaçırmaya ameliyattan sonra bile başlayabiliyor. O yüzden ameliyatların, bel ameliyatları, boyun ameliyatlarının hepsi yüz güldürücü değil. Şimdi Emine Hanım'ın bir sorusu var. 42 yaşında. Emine Hanım şu anda bizi izliyor. Patlamış fıtık olduğunu söylediler. Tabii dolayısıyla o da çok korkmuş. Patlamış fıtık da ürkütücü geliyor gerçekten. Vallahi patlamış fıtık benim için hiç ürkütücü değil. Genişlemeli fıtıktan çok daha kısa sürede iyileşen bir şey. Ama ameliyat olmadan iyileşemezsin demişler. Diyen önemli. Diyenin tecrübesi önemli. Her hekimin görgüsü, göreneği, tecrübesi, bilgisi aynı değil gerçekten. Bir dakika, patlamış fıtık ameliyatsız tedavi edilebilir mi? Bakın, genişlemeli fıtık olacağına patlamış fıtık gelsin bize. Patlamış fıtık ne demek? Patlamış fıtık şu. Bakın, şöyle çıkmış fıtık. Evet. Bunun bakın içeride benim yumruğum bakın onu geri çekebiliyor. Geri çekilmesi kolay olan bir fıtık türü bu. Ama şu var, şöyleyken genişleyen fıtığı düzeltmeniz çok zor. Patlamamış ama genişlemiş. Peki ikisi arasında hastadaki belirtiler farklı mı? Patlamış fıtıkla genişlemiş fıtık arasında. Genişlemiş fıtıkta hasta yıllar içinde olduğu için sinir ona alışır. Ağrısı agresif olmaz. Böyle mızmız bir ağrı olur. Zaman zaman fıtık tekrarlayabilir. Daha agresif hale gelebilir ama daha alımlıdır. Ama diğerinde ani çıkış olduğu için hani bir boksörün birisine yumruk atması gibi ani ağrı yapar. Ve orada hasta çok ajitedir. Doktor da kime rastlarsa, cerraha rastlarsa hemen acil ameliyat der. Ama cerrahi olmayan bir branşa fizik tedaviye giderse veya kombine tedavi yapan bir arkadaşımıza giderse onu ameliyatsız geçirebilir. Geçiriyor zaten böyle. O zaman şimdi sizden şunu öğrenelim. Doçent Doktor Ahmet İnanır, ekran başındaki sevgili seyircilerimiz. Bulunduğunuz fıtık
hastalığından, rahatsızlığından ameliyatsız bir şekilde nasıl kurtulacağınızı anlatıyor. Sizin favori yöntemleriniz ne? Yani bunları uygularsanız yüz güldüren sonuçlar elde edersiniz diyeceğiniz ne var? Önce yanlışları söyleyeyim. Sadece manuel terapiyle gitmek çok büyük bir yanlış. 2. Sadece kuru iğneyle gitmek yanlış. Veya sadece nokta atışıyla gitmek yanlış. Geçen bize böyle bir hasta geldi. 2 kere peş peşe nokta atışı yapılmış. Hastaya kendinize dikkat edin denilmiş. Hasta 90 kilo ve hastanın fıtığı 3 ayda daha da büyümüş. Geldi bize dün. Gördük. Sadece nokta atışının karşılığı kortizondur. Fıtığı küçülten bir şey değil, ağrıyı geçmeyi amaçlayan bir şey. O da şunu da altını çizelim. Bir hastanın ağrısının geçmesi fıtığının tedavi edildiğini göstermiyor. Edildiğini göstermiyor. Bu çok aynen. tehlikeli bir şey değil mi hocam o zaman? Maalesef işte. Şimdi herkesin görgüsü aynı değil. Herkes kombinasyon yapıyor diyor ama şu işte nokta atışını yapıyor bir de manuel terapi yapıyor. Bunun kombinasyonu, onun kombinasyonu. Kombinasyon dediğiniz şey çoklu etkili yöntem olmalı. 5, 6, 7, 10 neyse onları katmalıyız. Nokta atışı yaptın bari proloterapisini, manuel terapisini yap, diğer nöral terapisini yap, başka tedavileri de ekle, başarıyı artır. Neden tek yöntemin üzerinde hastayı bırakıyorsunuz? Bu bir de kendinizi idare edin demek. Hiç doğru değil. Ek egzersiz vermeliydi. Havuz egzersizleri vermeliydi o arkadaşımız. Mutlaka daha iyiye giderdi. O zamana kadar küçülecek olan şey hastanın başına ek bir bela açtı. Dert açtı. Burada ne yapılmalı? Hastaya geldiğinde muayenesi yapıldıktan sonra manuel terapisi bakın eksik edilmemeli. Eksik edilmemeli diyorum bakın. Ama tek manuel terapiyle tedavi edilmeli mi? Hayır. Proloterapisi kesinlikle eksik edilmemeli. Biz bunları eksik etmiyoruz hiç. Nöral terapisi eksik bırakılmamalı. Gerekirse citosterapi yapılmalı, masaj yapılmalı, kök hücre yapılmalı, egzozom bunlar hep tamir edici yöntemler. Geçiyorum, başka ne yapabiliriz? Bununla çözüm olmayacak gibi düşündüğünüz bazı hastalar var. Radyo frekans, lazer veya ozon, disk içi ozon düşündüğünüz hastalar var. Bunlar daha az kıvamda. Ama bazı arkadaşlarımız devamlı lazer yapıyor. Bazıları devamlı radyo frekans, bazıları işte ozonu ekliyor filan. Hatta bir cerrah arkadaşımızda şunu gördüm. Biz diyor ameliyatı fıtığı aldıktan sonra oraya kök hücre yaparak diyor tekrar eski diskin oluşmasını sağlıyoruz. Mümkün mü? Mümkün değil. Koca bir yalan. Çünkü orası gerçekten kanlanmayan bir doku. Difüzyonla besleniyor. Yani dışarıdan kansız besleniyor bu. Kök hücreyi verdiğinizde dış ortamda deriye yaptığınız gibi veya şuraya yaptığınız gibi böyle ciddi bir etki elde etmeniz, eski disk haline getirmeniz imkan dahilinde değil. Keşke böyle olsa biz her ameliyat olana yaparız onu ve diskini tekrar sıfırdan oluştururuz. Şu an mümkün değil. Peki, İleride belki olur. Yani ameliyat olmuş ama hala yüzü gülmeyen ve ağrı çekenlere uyguladığınız yöntemler Tabii. var mı? Çünkü etrafımda da çok görüyorum. Ameliyat olmuş Tabii. ama ağrılardan kurtulamamış. Ya lütfen biraz ameliyatta acele etmeyelim. Ama bunun haricinde 4 bulgu. Düşük ayak, idrar, büyük abdest kaçırma gibi 4 bulgu varsa acil ameliyat, beklemeye yüz yok. Onun dışındaki hastaları lütfen ameliyatsız tedavi edelim önce. Tek tük başaramadığımız olursa onlara ameliyat diyebiliriz. Ama biz araba gibi servise alıp arabayı tamamen bloke eden, kapatan, anahtar kapatan bir hasta tedavi etmiyoruz. Hasta aynı zamanda o beli, dizi, boynu kullanıyor. Ve burada hasta istirahatte veyahut da bakımda olduğunun farkında olmalı, iyi tutmalı kendisini. Evet. Egzersizlerini güzel yapmalı, bizim verdiğimiz havuz egzersizlerini ciddiye almalı. Her doktor tavsiye etmediği için özellikle kardiyologlar hastalara kilolu da olsa yürüyün diyor. Ya tamam kalbi korumak için yürütelim ama bu sefer dizi beli mahvediyoruz. Tabii bir yeri yaparken bir yeri bozuyoruz. Tabii ortak bir söyleme gidelim ve hastalarımızı simitle havuzda yürütelim daha çok. Kilolarını verinceye kadar. Kilolarını verdikten sonra dize binen yük azalacağı için yürüsünler. Tamam problem yok. Evet. Aslında şöyle sosyal yaşamda öyle büyük hatalar yapıyoruz Çok. ki önemli olan koruyucu hekimlik, hastalanmamak. Bakın dediniz ya mesela diz ağrınız olmadan önce buna bakım yaptırın ki Tabii.
yaşlandığınızda Aynen. böyle ayaklarınızın üzerine sağlam basın, Tabii. saatli olun, ne bileyim ağrısız olun. Şimdi bel fıtığı da böyle. Aslında hastalanmadan önce adımları atmak lazım. Çok güzel, Peki evet. şimdi doktoruma aslında şunu soracağım. Daha henüz bel fıtığı yaşayamayanlar, bu problemle karşı karşıya kalmayanlar, ekran başında bizi izliyorlar ya. Biz gündelik yaşamda ne yaparsak, ne yapıyorsak kendimizi bel fıtığı yapıyoruz. Diz ağrılarında problemler yaşıyoruz. Bir kısa ara vereceğim hocam. Seyircilerim de sorularını gönderdiler. Onların sorularını da yanıtlayacaksınız. Tamam. Reklamdan sonra buradayız. Gündelik yaşamda yaptığımız en büyük hata ne? En büyük hata 1 kilo, 2 oturmak. Devamlı oturmak. O yüzden hareket ve egzersiz, yüzme Süper. hep öneriyoruz. İkinci bir şey de şu, dize jel, hidrojel yapıldıktan sonra bazı periferden doktor arkadaşlarımız ameliyat olmaz diyorlarmış. Ameliyat olur. Dizde şurası kesiliyor. Biz şuraya yapıyoruz jeli. Burası kesiliyor, atılıyor. Burası da sıyrılıp kesilip atılıyor. Evet. Çok az bir yer var. Orayı da arkadaşımız temizliyor. Jel yapıldıktan sonra ameliyat olan tek tük hastalar var zaten. Yani kulaktan dolma bilgilerle Aynen. değil, kaynağından öğrenmek lazım bütün gerçekliği. Evet, Hocam çok teşekkür Ben teşekkür ediyorum. ederim. Doçent Doktor Ahmet İnanır sorularımızı yanıtladı. Ama daha sorularınız var biliyorum. Hocama sorarsanız yayın Cevaplayacağız. çıkışı cevaplayacaktır. Sağlıklı günler diliyorum herkese.